lhasam hijongle, ka ngailutna nei musah tan. Nitin in nei pui jingin. Nei pui jingin. Thildang sanga na hinna tu hi, akhatna a ka koi jing theina ding. Lungthim china nei pe o Pakai. Nitin lhemna ka jona ding. Pakai nangin nei panpi. Pakai ka hin. Pakai ka hinkhoa. Lhemna hung lhung ji ho hi. Lhemna hung lhung ji ho hi. Nangma mina ka jona ding. Nangma mina ka jona ding. Thahatna nei pen Pakai. Nei pen Pakai. Thildang sanga na hinna tu hi, akhatna a ka koi jing theina ding. Chulai hi chu. Chulai hi na. Kipa ume, tuchung camp hi, insunga dammo veisetna, ka jinu ahilouleh, ihet thei pen uvin Kimnei ho jong hospital lhung ahin, adang ho jong, ka pa jong ahin, kei jong hiti hin, nat gol hin, buhsi nat hin, insung ka bonchauvin eitongkha uvin, hahsa pumpum hijongle, Pathen lungset lhalim noiya, nitin in eihui uvin, chule camp ho jong joi in aum tan. Hijeh hin kipa thu kahin sei hihen lang, hahsatna ti chu hospital a umna, dammona veisetna ho pumpum in tuchung hin madang camp kabol ho toh kilou lou hel in akibol in hijongle jona chan akilhung in, nasatah in rehab center a um sopi ho, Satan in a-it e ti hi kamu in, hijongle, Pathen jal in tuchung camp ho lolhing tah in kiti mai le, achaina chan, kilhung thei in. Chu jouse jal a Pathen thangvahna kahin nei ahi e. Dama ikimu kit kah lai seuvin nabonchauvin sun tin chibai le, jan tin mangpha.